hanesan dala ruma dehan hobi kanta, ha'u mós gosta kanta. Dala ruma. Kanta took lai. Hakarak kanta múzika sira. Ha'u kanta, gosta kanta. Dala ruma ha'u download lirik múzika sira-ne'e. Entaun iha uma karaoke, oan mini karaoke, kanta, kanta. I depois ami konvida, ha'u mós konvida kolega feto sira, kolega mane sira ami bá karaoke. Ida-ne'e sesaun ba dala uluk nian, sesaun meet and greet nian. Oke. Agora ita ba sesaun challenge. Agora challenge ida ka kanta took múzika ida de'it. Múzika saida? Konforme durante ne'e toman liu múzika ida-ne'e, entaun kau kanta took ida, oke. Oke, katakanlah, katakan sejujurnya. Apa mungkin kita bersatu? Kalau tak mungkin lagi hujan menyejukkan hati kita, untuk apa kau dan aku bersatu? Iha tantangan ida, oke. Ne'ebé ha'u hakarak husu. Iha, ita-boot kan iha mana. Oh, ha'u bele bolu komandante ka mana de'it? Mana. Oke, mana. Mana iha família, ya, iha servisu, oke, mós iha atividade extra. Iha challenge ida. Iha tuku 8. Iha oras tuku 8 ne'e, iha enkontru ida iha kuartél. Enkontru ida. I depois, iha tuku 8 ne'e mós, maun hetan asidente. I iha tuku 8 hanesan tenke lori labarik ba eskola. Agora hili ne'ebé? Bem, klaru ke ha'u haree ida asidente ne'e. Tanba ida asidente. Oke. Tanba hanesan ne'e. Enkontru ne'e bele delega ka lae? Se enkontru ne'e bele delega, bele delega hela ba kolega sira seluk. Tanba iha fatin ne'ebé servisu la'ós ami mesak, maibé mós iha kolega sira balu ami servisu hamutuk. Oke. Se labarik iha eskola. Dala barak ita dehan família para halo saida. Entaun sira família bele mós ajuda hela. Karik situasaun ne'ebé mak ita dehan kepepet liu, ne'e ka lae? Entaun, bele iha uma ajuda tula labarik. Ida asidente ne'e. Depois ha'u-nia parseiru tan. Klaru ke ha'u bá haree uluk nia. Ne'e, ida-ne'e, oke, ne'e ka lae? Tanba ohin ida enkontru, ha'u bele delega. Entre maun ho oan, hili ne'ebé? Hili ne'ebé? Hanesan bingung. Bingung, ne'e? Ha'u atu dehan hanesan tanba sira importante mai ha'u. Tapi harus, ha'u tenke hili. Tenke hili. Oh. Ha'u hili oan karik. Tanba nunka pernah dehan eis-oan. Eis-oan. Nah, barbecue, bá gym, ou ezersísiu, eh? Kanta. Oke, kanta. Oke, iha momentu ida labarik hakarak bá lori nia bá pasiar loos ka lae? Iha bá pisina ou bá plaza. Oke, iha momentu ida mós kolega sira telefone dehan, ita bá barbecue. I iha momentu ida mós, maun dehan, tanba segunda to'o sesta, ita-boot bá servisu ona. Agora, sábadu, domingu de'it nia rua, ita tenke iha uma. Hili ne'ebé? Ih, bingung hela de'it. Hanesan hili nia atu iha uma. Mas labarik sira hakarak bá, lori bá pisina, ka bá Timor Plaza. Ha'u bele maneja tempu. Ha'u bele hili hotu, mas ha'u bele maneja tempu. Se enkuantu iha oras hanesan, tenke, oke, jam 10 ita barbecue. Tapi kan barbecue, bele tempu ne'e ke ita bele, ita mak atur. Oh. Prontu, ha'u sei lori labarik sira pisina, tenke. Tanba ida-ne'e, ita husik hela sira, hudar orasaun ne'ebé mak loron segunda to'o sesta. Sesta. Depois fim de semana ita hamutuk ho família, nusá mak labele lori sira. Tenke lori sira. Atu nune'e sira kontente, sira labele sente katak ita-nia inan-aman ne'e foka liu ba servisu, mas la abandona lai oan sira. Sé mak hili entaun hili ida-ne'e. Sé mak dehan bele hili hotu, bele hili hotu, tanba bele maneja tempu. Barbecue kan bele. Imi barbecue tiha mak satu jam tu, depois ha'u tenke bá. Cope, hanesan ne'e. Oke, loraik depois, loraik mak hamutuk ho maun, ya. Oke, kalan mak hamutuk loraik. Oke. Di'ak, maluk sira hotu, ida-ne'e mak dada lia barak ho mana Evi, iha sesaun meet and greet no challenge ba edisaun ohin nian. Ita sei hamutuk fali iha episode tuirmai ho asuntu seluk ou ho fonte seluk. Bye. Bye.